Go quick, Cole!
Does this go left and right, or can I go up and down too? You can go up, down, left, right. It's a little stiff. Yes, I. Apparently that went out of bounds. Push that ball there.
who missed the tackle. And again, seemed like a big hit. Line out behind the tree. Try awarded. Was that lost? Pass. Doing situational play now, started with a 22, or line out on the 22. Alright, good score by Eric, I think. More situational line out on the 22 after the last try. Gorge on offense. Thank you.
Rocky Gorge and Loyola. It's just friendly. Oh!
It's right! 15! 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 15